Croeso nôl i chi. I ni'n lliwgar iawn yn y gegin yma heddi. Elwen, croeso ato ni. O, diolch yn fawr. Ti'n mynd i wneud rhywbeth nawr sy'n addas, nid yn unig ar gyfer coginio yn y ffwrn, ond ar barbecue, achos ti'n siŵr bod nifer yn gwneud barbecues nawr yn does? Wel, oes, yn hollol, gan bod y tywydd mor bendigedig. O'n i'n meddwl eto syml iawn efo barbecue. Dwi am wneud cebabs heddiw. Cebabs yn defnyddio cig oen bendigedig fan hyn, wrth gwrs, cig oen Cymreig. Ond cyn i mi gyffwrdd y cig ag ati, dwi am wneud rhyw fath o marinade hawdd i roed y cig ynddo fo. Felly, mae gynna i barod yn y fowlen yma lemon. Felly, dwi jyst wedi mynd, o hwn yn lemon eitha mawr, felly dwi wedi rhoi 2 lemon yn yr eisait. Ond os ydi o'n fawr fel yna, mae un yn ddigon. Felly, jyst y croen sydd wedi reid fewn hyn yma, ia? Dwi jyst wedi reid y croen i fewn y fanna rwan. O, diolch. Ddim eisiau losgi. Na. A ta be, na i reid o lawr. Be i fynd gyda hwn? Be sy'n neis eto? Bo chi'n gallu gwneud llysiau ar y barbecue di'r syniad. Dda'n dueddol o wneud hynna jyst ar y fel y tamed y solid, fel y blad solid sgynna ni, neu fel arall sas sgynna chi, da chi'n medru prynu fel padell ffrio rwan i fynd ar barbecue, sydd yn wych i beth fel yna. So, yn ôl at hwn rwan, garlleg. A gan bod fi eisiau'r garlleg ma'n fan iawn, yn hytrach na lympiau, dwi'n gratio fo. Just gratio fo fel hyn ar un eitha man. Just gwachwch chi'n gratio'ch gwynedd. Ie, bysyn iawn, ie. Sgynna i'n gwynedd gwych ar hyn o bryd. Byddwch chi'n gallu jyst i wasgu fe, ti'n gwybod sut ti eisiau. Gewch chi wasgio os fynnwch chi. So, hyd yn hyn, mae gennym ni'r lemon a wedyn yr garlleg na mynd i fewn. Sunsur rwan, dwi'n hoff iawn o sunsur ffres, a mae hwn eto yn gweithio'n fendigedig. Ie, mae'n gyd yma styddiau ffres. Symud hwn i'r canol fan hyn. Oed, so blas neis sydd yn mynd eto yn neis iawn gyda cig oen. Dwi'n credu, os wyt ti'n gweld nhw ddigon brown, gyd i'r i'r ffwr rwan os ti isio. Ie. Chos dwi'n gallu gweld fi'n cael o bai, os mae'n llosgi, de. Na, Ie, di gyfrifoldeb di wedi. Ie, di gwybod. Reit, oce, so mae'r sunsur na dim di fewn. A rwan dwi am daflu fewn lot o gynhwysion bach eraill. So mae gennau halen. Oce, so rhyw hanner llwy o halen. Mae gennau cayenne, so y powdwr. A beth dwi'n licio am yr eisait yma, dwi'n meddwl bod hein y bethau sydd gennym ni'n cwpwr. So cayenne dim di fewn, y paprika mwg wan. So mae yna rhyw blas, sbeis a mwg ar hein. Ag i ddiweddu chydig bach eto, jyst rhyw llwy o bowdwr tsili. Ond dwi heb fynd am un hwn, de? Wel, dwi'n siŵr. Dwi heb fynd am un rhy boeth, wrach. Dwi ddim am yr un mwyn. A cumin. Mae cumin o hyd yn mynd yn neis gyda cig oen. Ac yna pupur du. So, dyna yn fras. Bydd o'n gwirio dy clefydd gwair, ni? O ia, beth ti disio. Yr ofan. Rei, dwi reid y sydd y lemon i fewn wan. Sgwasio hwnna i fewn. Ac i orffen, mae gynnau just pethau glyb y fan hyn. Sef iogwrt naturiol. A mae'r iogwrt wrth gwrs yn mynd i helpu tynheru cig. A dwi wedi mynd am goes, so di hwnna ddim yn mynd i fod yn wydyn ac di yn taff. Sa chi'n medru defnyddio'r gwddf os da chi isio. Sa chi eisiau mynd am ryw ddant sy'ch bach yr hatach. Ac i'n belled y bod chi'n fwydo fo'n hwn am oriau, gan bod y lemon a'r asid a bethau, mae o'n helpu'n dydy. Ti'n gweud oriau dros nos? Ti'n gwneud yr oriau yn yr oergell? Cyn belled bod o'n cael o leia, swn i'n dweud 2-3 awr. Mae hynny'n iawn, ond gret os da chi'n neud o, chi'n gwybod dros nos neu rhywbeth hefyd. Reit, so dwi'n reid y giwbiau cig yna fewn, ond i'n torri nhw gynt fel ych chi'n gweld. A wedyn dyna ni. A hwn, fel dwi'n dweud, yn eistedd yn yr oergell. Felly, mae'r 3 awr na mwy wedi bod ydyn. Ydy, a wedyn, da ni jyst eisiau cael yn dwylo i fewn wedyn, a da chi jyst yn mynd i reid o ar y sticks. So, un sticks wedi mwydo y fan hyn, neu dwi wedi ffeindio rhyw bethau bach eitha, edrych yn ddeniadol. So, o'n i'n mynd i'r menig, ond dwi'n credu dim hai chi weld fi'n rhoid o ar y sticks. So, dyna cwbl sy'n eisiau gwneud. Dwi wedi dewis jyst neud nhw'n gig i gyd, ond os fysach chi isio, os chi wastad yn gallu gwneud rhai hefo llysiau bysach. Os ti jyst yn gweud, jyst i droi nôl am eiliad, i ti wedi rhoi y prennau bach mewn dŵr. Do, chi wedi. I fwydo, a mae hynny'n stopio nhw losgi. Reit, oce, so dwi jyst yn mynd i godi ni chi gael blasu'n sydyn. Neis iawn. Chi'n i weld os ydyn nhw. Na ni. Mae gennau blat fach fan hyn i chi gael. Dwi'n gobeithio bod hyn yn mynd i fod yr hyd boed. Dwi'n tynnu nhw allan. Mae'n siŵr fydden nhw'n iawn. Mae'n sy'n eto dwytha, dwi'n siŵr fynd y bethau di. O, hynna ni. Wel, dwi'n dirau hynna fan i chi. A dwi'n di gario ymlaen i
Ti'n bach o lysio fo? Mae'n cael ei gwcio O, berffaith. fi'n mynd i gael un darn bach. Chi'n gallu gael ei ffwrdd? Yn sedet i gyd. Oce, na i... Ti'n mynd i roi e gyd yn dy geg, wyt ti? O, na, dwi'n... Ti'n mynd i fita fatha bod Fi'n fi mynd i drio yn cael. yr argefn. Felly, swn i'n rhaid nhw'n y popdi, os da chi'n neud nhw'n O, waw. popdi, rhyw 12 munud, os ydyn nhw'n dar barbecue, jyst i'w troi nhw'n da, a gwylio bod chi ddim yn llosgu nhw. Gweini nhw fel hyn wedyn, gyda'r llysiau bendigedig yma. Ie, tydi hwnna'n mynd i boeth o gwbl. Na, dydy o ddim, Neis di. nacdi. A dyn nhw'n frau neis. Yn gre. O, jyst yn ffordd neis yn dydi o ddefnyddio'r cig oen Cymreig. O, waw. Di chi blasu'r lemon hefyd. Ia. Mae cig gan nhw, ond cig neis iawn. Ia, ydy, ond cofiwch os da chi licio beth yn sbeislyd iawn, wel, fedrwch chi ychwanegu fwy. Yn hyfryd. O, mae rhain yn hyfryd. Na,